Ayo. Assalamualaikum. Apo namo nyo? Simpang Tigo Beringin Sakti Mudiak Lolo. Wah, iyo. Simpang Tigo Beringin Sakti. Ya. Ya, ya. Mudiak Lolo mah, ya, ya, ya. Mudiak Lolo, ya. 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 Hiburan, mailang-ilang stres. Ya, ya, ya. Patang-patang ari di siko lah. Ya. Di nampak wajah kawan tu curiah, walaupun no lah panek bakarajo. Ya, ya. Tibo di siko cerah, ceriah. Ceriah bana kawan-kawan caliak. Kan ndak ado nan apo dah. Jadi cerah, ceriah kali. Ikolah kehidupan masyarakat Mudiak Lolo. Rancak bana. Rancak bana. Rancak bana. Rancak bana. Peyek, ya, peyek merek Cici di Mudiak Lolo. Lah lamo apo yang ni? Lah, bara tahun 2008 produksi. Tahun 2008 ya. Pemasarannya ke mana aja? Masih lokal. Masih lokal ya? Jambi, oh, Jambi ya. Nah, ya, ini kan kalau perantau-perantau pulang, untuk oleh-oleh ya. Jadi kalau perantau-perantau pulang ke siko, bisa dijadikan untuk oleh-oleh. Siko ka adalah sentra peyek. Ado peyek kacang, peyek apo lai? Peyek udang. Peyek udang. Peyek maco. Peyek maco, peyek apo lai? Peyek kedelai. Peyek kedelai. Apo Instagramnya? Peyek Cici. Peyek Cici Instagramnya. Ah, iya. Awak sadang barado di Simpang Tigo. Simpang Tigo Beringin Sakti Mudiak Lolo. Oh, Simpang Tigo Beringin Sakti Mudiak Lolo, ya. Ya. Jadi, bagi yang baru bergabung, silakan tekan tombol subscribe, like, dan share. Caranya, buka YouTube, ketik Hasmurdi Hasan, dan tekan tombol subscribe yang berwarna merah menjadi hitam. Iyo, ya. Apo nak dibuek video nak tadi, kalian kau gantau. Ah, iyo. Iko pado Mudiak Lolo mah, ya. Simpang Tigo Beringin. Simpang Tigo Beringin Sakti. Simpang Tigo Beringin, ya. Patang-patang main mino kumpul. Lah jarang nan ado cako kini di kampuang, makonyo nan tertarik den cako. Iduik kok kurang bakampuang. Iyo, iyo. Jadi, nyak di siko lah apo nyo, ya? Lah kebiasaan di siko, ya? Iyo, lah biaso siko. Iyo, iyo. Bakumpul jo kawan, iyo, ndak pandang suku doh. Iyo, iyo. Banyak bakumpul, yo, suku, Sikumbang, segalo macam. Di patang-patang iko lah pado. Iyo, iyo. Pado aske ndak baguno, eh. Iyo, iyo. Urang lah pensiun-pensiun, no. Iyo, iyo. Siko karajo, eh. Jadi, patang-patang lai. Apo, inyiak talanai aja? Iyo, inyiak talanai. Di siko suku apo aja, Nyak, di Lolo? Ado Sikumbang, Malayu, ya, Koto Kaciak, oh, Bendang. Oh, Bendang ado, ya? Ado. Oh, Malayu. Panai. Jangan dimasuk-masukin. Iya, dia masuk. Uang masuk. Wah. Iya, dah. Iya. Ko beringin ko lah barapo umua nyo, Nyiak? Hah? Beringin ko lah barapo umua nyo lah? Alah ratusan tahun lah. Ratusan tahun ya? Ya. Ratusan tahun. Oh, lah dari dulu lah untuk itu ya? Lah dari dulu lah, dari ketek kadang ko beringin. Iya, iya, iya. Indak tantu umua nyo lai. Dah barapo-barapo nyo, ya. Iya, iya. Ratusan tahun lah. Malah, lah jarang di kampuang ni urang manduduak ko, Nyiak. Iya. Lah di apo-apo di situ lah sarik. Lah sarik bana, ya. Siko nampak den nan lai lestari lah. Ko lestari adat tradisi awak di Muaro Labuah. Iya, iya. Ah, patang-patang main domino, ibu akan istirahat. Iya, iya. Ko Pak Guru kito. Oh, iya. Sini Pak Guru tu. Itu berbual dengan. Masuk. Iya, mantap. Mantap. Jauh, mantap. Kocok taruih. Taruih. Kocok taruih. Sampai ka Jawa tu mah, rombongan ikan mas. Bisa tingga dicaliak di tampek inyiak lah, Nyiak. Di foto inyiak lah. Den post, den upload. Ya, upload, kirim ka awak. Agiah. Hah? Oh, masuak, masuak. Ya, mako nah pas. Rumah, rumah Tuanku Rajo Malenggang. Oh, Tuanku Rajo Malenggang. Tuanku Rajo Malenggang. Ya. Dulu baliau ka sawah di siko. Dulu ka sawah siko. Jadi kamanakan, kakanak baliau, tolong buek rumah gadang untuak Tuanku istirahat. Oh, itu. Di tampek Tuanku zaman dulu, Tuanku Rajo Malenggang, ya, istirahat sambia ka sawah. Oh, itu. Baliau ka sawah mancaliak-caliak nah. Rumah Tuanku mah. Iya, Tuanku. Jadi buek rumah tampek istirahat dia rumah gadang. Jadi punyo urang Kumbang. Oh, itu. Oh, jadi disabuik tu Kampuang Rajo tu, ya? Ah, tempat, iya. Tuanku Rajo Malenggang. Iya. Tuanku Kumbang. Tapi kan lah manguasai Luak Nan Tujuah kan, baliau tu mah, ya? Ah, baliau, ya. Ya, ya. Ya. Baliau manguasai Luak Nan Tujuah, ya. Ya. Lolo, Biak Laweng, Cangkal, ya. Sikotu, Lolo, ya. Luak Nan Tujuah, eh? Luak Nan Tujuah, ya? Luak Nan Tujuah. Lain siko nak, Biak Lolo apo nak? Biak Lawe, ya. Bandai Gadang, Sipotu, Lolo, Sungai Cangkal. Sawah Siluak, ya. Sungai Talu. Oh, sampai Sungai Talu. Itu Luak Nan Tujuah. Luak Nan Tujuah. Baliau komandan dah. Ah, di siko dia. Ya, komandan. Tuanku kito mah. Iya, tuanku, ya. Kini lah, apo ya? Ndak ado panaruih, alun ado panaruih, ya? Oh, ndak ado lai. Iya. Mungkin pengangkatan tuanku ko kan banyak prosedurnyo. Iya, iya. Jadi kini masih berencana dulu suku Kumbang. Iya, iya. Ya, nan siapo nan ka ganti baliau. Jadi sampai kini alun lah, ya? Alun lai. Iya. Alun lai. Bajadi mah. Nah, lagi ya. Kan mama sedang masak. Sedang masak. Demikianlah semarak kehidupan sehari-hari masyarakat di Jorong Mudiak Lolo, Nagari Sako Pasia Talang, Kecamatan Sungai Pagu, Kabupaten Solok Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih. Wassalam. Kocok, kocok.